Kedamtang apor ahut APHLC ameiphu J I Kathar ahin pen rat aphan lapen KAAC kachari atum aphan Karbi Anglong arlo Bongo Sena nangluttanglo pu kethan apor ahut ke KAAC keja atum J I Kathar aphan ingnek ichoilo. Bonta sar alam ke lamdak kachekok ke la thakthak pu asar lamthe asonsi pini arni Karbi Anglong arlo along amatsi Bongo Sena amahang kethek arni nangtalon ponlo. Lasonsi kedamtang Therepon niphai 25 arni Howraghat MAC constituency keparlo Uttar Borbil Block number 3 Rengreng Jharoni along ingdeng 42 Bongo Sena amahang kethek arni talon pon. Bangso ahut constituency phli along Bongo Sena asong klembang atum chetong ponsi talon ponlo. Katalon pon ahut Kolkata pen Bongo Sena kongchunbang klembang Bimal Maji nangchetongdunsi song alama ingthur pon. Bangladesh along district throk apharman kedamtang 1992 aningkan ahut President pen Bangla alongri pu nanghokpilo. Bonta nelitum bangso alongri non pu-an ta chelongle. Laso Bangladesh along district throk kachelongvekji aphansi Bongo Sena asong pensi chesong pon bomlo. Nelitum Assam mate Karbi Anglong nangkacheraidetji mate nangkehangdunji aphan abangke matha ta mathathe pusi ningje pon. আমাৰ একমাত্ৰ দাবী স্বাধীন বংগভূমিৰ দাবী বাংলাদেশৰ ছখন জিলালৈ। চাওক, আমাৰ এই কাৰ্বি আংলং, অসম তথা ভাৰতৰ আমাৰ একো বস্তুৰ ওপৰত দাবী নাই। এইখিনিতে আৰু এটা সৰুকে কৈছোঁ, আমাৰ প্ৰত্যেকজন বংগ সেনাৰ ভোটাৰ ID আছে, ৰেচন কাৰ্ড আছে, জব কাৰ্ড আছে, অৰুণোদয় পায়, লগতে PMAGY ঘৰৰ পাইছে। তাৰ স্বত্বেও, এইবিলাক পোৱা স্বত্বেও, এই গণতন্ত্ৰ দেশৰ সম্পূৰ্ণ গণতন্ত্ৰ অধিকাৰ আমি পোৱা স্বত্বেও আমাৰ ইয়াও দাবী নাই। একমাত্ৰ বাংলাদেশৰ ছখন জিলা ক্ৰমে যশোৰ, খুলনা, ফৰিদপুৰ, বৰিশাল, কুষ্টিয়া, পটুৱাখালী, এই ছয়খন জিলা লৈহে আমাৰ স্বাধীন বংগভূমিৰ দাবী। এই স্বাধীন বংগভূমি আমি ভাৰত চৰকাৰ তথা ৰাষ্ট্ৰসংঘ আৰু আন্তৰ্জাতিক মহলত এই আবেদন, আমি অতি কম সময়ৰ ভিতৰত যাতে আমাক এই স্বাধীন বংগভূমিখন আমাক দখলৰ কাৰণে আন্তৰ্জাতিক মহল, ভাৰত চৰকাৰ তথা ৰাষ্ট্ৰসংঘ যাতে আমাক সহায় সহযোগ যাতে কৰে, আমি এইটোৱে আমাৰ কামনা, এইটোৱে আমাৰ দাবী, এইটোৱে আমাৰ উদ্দেশ্য, এইটোৱে আমাৰ লক্ষ্য। আমাৰ কাৰ্বি আংলং, অসম তথা ভাৰতৰ একো বস্তুৰ ওপৰত দাবী নাই। News report, KTV News.